Croeso, Rhys yma Toden, a heddi ni'n mynd i fod yn gwneud dŵdl yn seiliedig ar y geiriau Dwylo Dros y Môr. Can yn amlwg sydd wedi cael ei ail-wampio a'i ail-ryddhau ddiweddar iawn, gyda'r arian o'i lawrlwytho fe yn mynd at achos da iawn. Yn amlwg, bydden nhw'n falch iawn o'ch cefnogaeth chi tasech chi yn lawrlwytho y sengl. Shout-out bach hefyd i ddisgyblion ysgol gyfun Bro Myrddin. Wedi clywed bod chi wedi bod yn gwneud gwaith da a wedi gweld rhai o'ch doodles diweddar chi. A croeso yn amlwg i unrhyw un arall i wneud y doodle yma. Felly, os chi fel fi ddim yn dda iawn yn tynnu lluniau dwylo, tip bach cloi i chi. Tynnwch lun rhyw gylch gyda pensil a'n union yr un peth yr ochr arall. Hwna yw cledr y llaw neu cefn y llaw. A wedyn beth ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i fynd i fyny a ni'n mynd o gwmpas yn rhoi y bysedd i mewn. Pan ni'n cyrraedd y diwedd, dod mewn ychydig a wedyn gall yr un olaf fod ychydig bach yn fwy trwchus fel yna. Wedyn ar yr ochr, garddwr nhw'n dod lawr a'r un peth yr ochr yna. Felly dyna un, a wedyn ni'n mynd i'r un peth yr ochr arall, ond i'r gwrthwyneb. Tro hyn ni'n mynd i ddechrau'r ochr yma. Felly ni'n mynd i trio cael nhw i fod weddol debyg o ran maint. Peidiwch becso os ych chi ddim cweit yn iawn, ac os yn amlwg, wedyn ni'n gallu newid pethau'n ddigon rwydd trwy stopio y fideo yma. A fe allwch chi hefyd rwbo mas gyda'r pensil. Yr un peth to, lawr ar y ddau ochr. Reit den, fi'n gallu gweld fan'na nawr bod pethau ddim cweit fel o'n i moyn ond gyda'r pen di nawr beth byddai'n neud yw gwirio fe. Yn amlwg bach fwy amser gyda chi, dwi'n mynd i wneud hwn yn gyflym iawn. Os ych chi'n teimlo bod rhywbeth ddim cweit wedi mynd fel ych chi'n gobeithio bydde fe, jyst stopwch y fideo, cerwch yn ôl rwber a jyst i newid yn gloi a bydd dim problem o gwbl. Felly yna un dy fi. Fel wedys i fi'n neud hwn yn gyflym iawn. Maddeuwch am unrhyw gamgymeriad bych dwl byddai'n neud. O na, reit. Fi'n weddol hapus da hwnna. Felly dyna'n ddwy lawi. Nesa, fi'n mynd i wneud ychydig o ddŵr. Felly gallai wneud tonau. Fi'n mynd ar draws o'r ffram fach ar y gwaelod. Gallai hefyd wneud rhywbeth tebyg wedyn yn mynd ar draws y canol. Yn amlwg yn mynd tu ôl y dwylo. A ni'n gweithio'n ffordd lan. Beth ni yn mynd i wneud yw ni'n mynd i wneud rhywbeth o galon bach ar y top. Felly cyn cario ymlaen yn bellach lan, ni'n mynd i siap calon bach fan hyn. To, ffidio'r canol, dot bach, a ni'n gallu rhoi dot bach lawr fan'na hefyd. Felly dyna'n linell syth i mwy na lai. A wedyn beth dwi'n mynd i wneud yw dwi'n mynd i wneud calon bach yn dod rownd fan hyn, a dod rownd fan hyn. A wedyn geithio fod yn mynd tu ôl, a mae fel sefynt o lawr fan hyn tu ôl y cefen. So os ydw i ddim cweit yn hapus dy fe, felly wastad newid e. Os fi'n meddwl bod e ddim cweit yn dod draw digon ac yn y blaen. Mae hwnna'n weddol dda dy fi. Wedyn, pan chi yn hapus, newch eich siap chi. A unwaith to, os ydym cweit yn iawn, gallwch chi fynd nôl a newid e fel chi'n moyn. Okay? So dyna beth byddwn ni'n edrych fel, felly bod fi bach yn dod tu ôl fan'na, felly gallwn ni falle cael ychydig bach yn dod lan fan'na. Mae hwnna'n weddol. Ydy, fi'n weddol hapus dy hwnna. Nesa, byddwn ni'n rwbo mas
unrhyw ran o hwn nawr sydd falle ddim cweit wedi gweithio. Trio ffind y rwbr. So byddwn ni'n ffind y rwbr, a byddwn ni'n rwbr mas y darnau, felly sy'n cweit wedi gweithio fel wedys i. So, cledr y llaw, ble wnaethon ni'n cylchoedd i ddechrau off. Fath o'r yna fynd nawr, unrhyw fasedd falle o ddim cweit digon trwchus neu yn rhy trwchus, felly nhw fynd. Just tacluso fel lan fel i chi'n gweld ore. Y dotiau, felly nhw fynd. Right. Mae hwnna'n weddol o lan fi. So, so mae gyda ni yn dwylo, gyda ni'r môr fel oedd wedi dechrau, ni'n mynd i gario ymlaen nawr gan bod ni'n gwybod bod hwnna'n mewn. Trwy gario ymlaen i wneud tonnau yma. A ble bynnag maen nhw gyda chi yn mynd rhwng y bysedd, tu ôl y bysedd ac yn y blaen, mae'n croeso chi adjyn y mewn. So mi eisiau bod rhy ffysi. So dyna mwy na lai y patrwm ni moyn. Mae croeso chi ar y diwedd wedyn, neu gallwch chi wneud y nawr, wneud rhyw fframyn bach eich hunan, lawr yr ochr. Os ydych clyso fi gyd lan a bydde hefyd yn wneud y lliwio lot yn haws i chi, chi'n gwybod wedyn bod ydych chi eich bloci a lliw. Felly, y geiriau Dwylo Dros y Môr, mae'n mynd i ffitio mewn fan hyn. A to, mae'n mynd i fynd y gorau chi'n gallu ffitio fe. So, yn amlwg, mae'ch dwylo chi felly mynd i fod mewn llefydd gwahanol i'n ddwylo i a'ch bysedd chi'n ffitio mewn llefydd sy'n wahanol i fi. I wneud yn haws, dwi'n mynd i fynd o'r rhan top yma i wneud dwylo. A fi'n credu bydd y dwylo dros yn mynd na hefyd. Nw'n dorri hwn yn hanner. Felly bydd ni'r dwylo o'r ochr yma, dros yr ochr hyn. Dwi'n mynd i dorri hwnna yn y canol, felly mae yn mynd i fynd reit yn y canol, wedyn gewn ni môr yn y pigyn ar waelod y galon. Felly, i wneud dwylo, mae angen 1, 2, 3, mae eisiau 4 bocs yn chi. So, peth gorau i wneud, mae dyn ni rhyw siap lletwydd iawn dwi'n fan hyn. So, dwi'n mynd i fynd lan fan hyn. So, gewn ni dy mewn yn y bocs cynt yna. Dwi'n mynd i fynd lan fanna wedyn, so mae dyn ni'n hanner ffordd ni. A wedyn, ar y diwedd, gewn ni hwnna. Felly, ni'n mynd i fynd â dy fan hyn, so cornel bach i ffwrdd o'r ochr. A liwio fe mewn. Wedyn mae hwnna'n mynd i adael lle bach i'n wneud bocs bach ar gyfer y dy. W. Doi mynd lan. Gallwch chi roi pigyn bach fyna. Os ych chi moyn. I wneud yr W. Do lawr o'r top. Ac ar draws. OK. Wedyn 2, a wedyn O. Mynd lawr y draw, a wedyn mae hwnna'n gadael bocs ar gyfer yr O. Felly dyna'n dwylo. Dros nesaf. Felly dros, mae eisiau 3 bocs yna ni. To, mae rhyw siap bach odd iawn dyn ni fan hyn, so fi'n mynd i gadw hwnna ar gyfer yr ys ar y diwedd. A wedyn dwi'n mynd i gael hwn yn y canol fel un bocs, a hwnna'n mynd i fod fel bocs. So felly, bocs cynta, dy cynta yma. Dwi'n mynd i fynd y cornel bach i ffwrdd, yn debyg i beth wnaethon ni gyda'r un cynta. I wneud y dy. Lan ac ar draws. Felly dy, O. Ffitio mewn yn dda fyna. Mae ystyn ni ar y top yn mynd i fynd ar draws ac ar draws. Felly fel la. A fel la. Dros. Felly dwylo dros. Yn mynd i ffitio'n gret yn y canol. Yn mynd i gymryd bocs i ffwrdd o'r top. A wedyn yn mynd i gael yn mynd o'r draws. So llinell i orffen yr yn y bant. Fyna, fel wedys i to, digon amser ar diwedd i chi decluso fe lan fel chi moyn. A wedyn mae môr dyn ni'n mynd i fod ar y diwedd,
ar y bocs gwylod yma, so ni'n eisiau torri mewn i 3, so gallwch chi gadw'r un yn y canol wrth y tenau. 2 linell yn dod am lan a rhyw fath o driongl bach i ffwrdd o'r top. O cylch yn agos i'r gwaelod, gallwch chi fynd o draws wedyn a gallwch chi wneud eich to bach eich hunan chi mewn fyna. A wedyn jyst achos bod 'da fi ryw driongl fan hyn, dwi'n gwneud fel prif lythyren mewn fan hyn. Felly, triongl bach yn pwyntio ar dde lan fyna. Hwn yn dod am lawr. A wedyn, hwnna bant o diwedd hefyd. Felly, dyna ni Dwylo Dros y Môr. Unwaith chi'n lliwio fe, yn amlwg mae'n dewis yn hollol lan i chi. Falle shades gwahanol o las am yn ail, falle yn mynd ar gyfer y dŵr, neu gallwch chi fynd â fe o ole i dywyll, neu o dywyll i ole ac yn y blaen, neu rhywbeth am yn ail. Y dwylo, dywyswch chi pa liw chi eisiau gwneud y dwylo, gallai fe rhywbeth lliwgar iawn, neu gallai fe rhywbeth llawer mwy realistig. A wedyn, ar gyfer y galon, peidiwch defnyddio un lliw coch neu un lliw pink. Mae fe neis wneud rhyw fath o rhywbeth bach yn fwy diddorol den gyda amryw o liwiau ar hyd y llinellau yna, so y cochs a'r pinks ac yn y blaen. Ond wneud e chydig bach yn fwy diddorol na jyst un lliw fel un bloc enfawr dros y fe gyd. Disgwyl mlaen i weld beth i chi'n creu. Yn amlwg rhannwch nhw ar Twitter ar ôl i chi orffen. Bydde fe'n greu i weld nhw neu Instagram neu yn amlwg ar dudalen Facebook Orielodl. Pob lwc i chi a gobeithio welai chi i wneud fideo arall yn fuan.